przyszła jasna, równa dniowi. Skryła skwar, oj skwar wiszący nad rzeką, oj pijący deszcz, deszcz. Oj skwar zjadający chmury i dzień. Noc przyszła jasna, równa dniowi. Noc mojej ręki i pieśni. Biała góro, wyrośnij w niebo. Chmury przekuj. Zaklinam pylnicę. Skwar i niebo w wodach zawiśnie. Badyl zakwitnie. Nie znikwi smantk promienia dnia. I ja, i ja, i ja. Au, au, au. On jest. Uroki rydęci precz. On przyjął cześć. Powiedz, co będzie. Zapalcie mi ognie. Zapalcie w 4 strony i kołem otoczcie. Posiejcie z głęb zagony. Zaklinam demony, gdy jasna noc i moc odbiera. Dalej, dalej! Zapalcie mi ogień. Zapalcie w 4 strony i kołem otoczcie. Posiejcie z głęb zagony. Zaklinam demony. Już jasna noc i moc odbiera. Już syty dzień nasz je nie wspiera. Dalej, dalej! Net z mocy opadnie. Na ziemię władną. Wyrazy kania wołała, słyszałem. Duże chłopcy, lansy dzieci, nad kanią będzie sąd. Zapalą ognie, zapalą w 4 strony, nad kanią będzie sąd. Niechże Kranck niebo liźnie, niechże Kranck suszę niesie i niebo w wodach topi, a ziemię woda skropi. Biegnijcie, badyle! Zaszła nocka na dworze, kroplą rosy wspomoże. Oj, ognie słońca! Oj, ognie słońca! Świecą gwiazdy na niebie, świecą drogą do ciebie. Oj, ognie słońca! Oj, ognie słońca! Już z lasu zielinic ucieka. Bez wiatru lasy przyległy. Pole bez ognia płonie. Warkocz pylnicy zgli. Wiodro wokoło drży. Kani ten żar kto wchłonie. Biegnijcie, zielińce! Kwitną pola, jagody,
Lecą strugi już wody. Oj, ogniu słońca! Oj, ogniu słońca! Patrzmy nowiu księżyca. Płaczą gwiazdy z ukrycia. Oj, deszczu badaj. Kanie z chmur wyganiaj. Kwitną pola, jagody. Lecą strugi już wody. Oj, ogniu słońca! Oj, ogniu słońca! Jesteś chmurze! Deszcz wypiłaś! Pola rzeki schną. Jesteś złą! Niech cię z chmury precz wypędzi. Pot i ludzki głód. Jesteś żółt! Precz stąd, lasy! Wiecznie wołaj! Ludzie bić! Ludzie bić! Kranz ją uniesie dalej. Dalej w las. Kanie uniesie. Głodem zmoży nas. Precz stąd, lasy! Wiecznie wołaj! Ludzie bić! Ludzie bić! Jesteś chmurze! Deszcz wypiłaś! Pola rzeki schną! Jesteś złą! Zamykajmy pola, lasy. Odgradzajmy też szałasy. Gdy z niej wieszczy krew wypije. Ludzka postać w niej odżyje. Hej, ha! Kania zła. Gdy z niej wieszczy krew wypije. Hej, ha! Kania zła. Ludzka postać w niej odżyje. Zamykajmy pola, lasy. Odgradzajmy też szałasy. Niech odwiedzi smak nas z drogi. Zejdzie w korcach plonu bogi. Hej, ha! Kania zła. Niech odwiedzi smak nas z drogi. Hej, ha! Kania zła. Zejdzie w korcach plonu bogi. Zejdzie w korcach plątu bogi. Zejdzie w korcach plątu bogi. Zejdzie w korcach plątu bogi. Wnet góry zapieją i widy zagrzeją. Ognie słońca okrążcie, źródła wody obstąpcie. Oj, maku, rosnące w polu ziele. Oj, mały znaku, wody padającej wiele. Kania drze się, wypija wody z rzeki. Niech wietrzyk niesie maleńkie twe kuleczki. Niech cieknie struga, niech proso wiatry szumią. Kośnica mruga, a Kaju krzyki tłumią. Icha! Kania zła. Nie ma skrzydeł, znikła chmurka. Icha! Kania zła. Jeszcze z zeżaru kani piórka. Zaszła nocka na dworze, kroplą rosy wspomoże. Babów błyzłowicze. Będzie deszczu obficie, bagów łezki roznoszę. Polom, lasom, szałasom, niech będzie im deszcz, niech będzie im deszcz. Będzie pole plonowało, deszczyk padał, słońce grzało. Będzie serce szczęście miało, Zły upadał. urok gnało. W lesie siedziała, Wody zwijała, w chmurach latała, wody zwijała. Nie było deszczu, żrący był zwar. Teraz wróciła, w lesie nie siedzi, w chmurach nie lata. Babę zabłysły wśród gwiazd, nie ją wybawi nasz brat. W chmurach latała, wody spijała, w lesie siedziała, wody spijała. Nie było wiatru, żrący był skwar. Bo nam wróciła, w lesie nie siedzi, z nami się biedzi. Prawa do niej nie ma kat, może wyzwolić ją brat.
Idą demony. Kto je dogoni? Na tance Kranskiej, Polnica, Rzetno Mać. Nie ma Kani! Nie ma Kani! Nie ma Kani! Do nas wróciła. Będzie śpiewała. W szałasie spała. Prawa do niej nie ma krac. Nie ma Kani! Nie ma Kani! Kania to ptak, albo imię samotnej dziewczyny. Złapałem Kanię! Złapałem ją! Nie przechwalaj się, to zdechły tak. Broniszku, zajrzyj Kani pod ogon, a zobaczysz, że wrona. Jusku, to jest sroka. Ale detko, co tu za dostanę? Jo, tetka dostaniesz. Sołtys powiedział mi, że obojętnie jakiego ptaka złapie, byleby był. Tak anioł, jakie opowiadają stare dzieje, że deszcz piła, że suszę powodowała, chyba nie istnieje. Zabiła się na śmierć. Jak sobie taki ptaszek suszę mógł spowodować? Coś pan sołtys pokiełbasił. Coś było. Bóstwo, demon, a teraz sroka. Mam Pietro wręcz. W naszych czasach deszcze stale padają. Nie wiecie? To ze satelitów cieknie. Czytałem bajki i opowiadania. Tam igła skacze, kaczka mówi, diabeł w pas się kłania, gdy mu człowiek duszę zaprzedał. No filozof, diabeł duszę zaprzedał. Ha, bo jestem filozofem. Mój ojciec mi sprawę wyjaśnił. Wiedziałem, pod twoim językiem tata siedzi, ale mów, sołtys czeka. Przestań. Przyznaj lepiej, że sroka śmierdzi. Nie śmierdzi! Śmierdzi. Trochę śmierdzi. Bronisz ma rację. Kania to demon, który powodował suszę. Przybierał on różne postacie. Starzy ludzie dobrze pamiętali ten obrzęd, kiedy się znowu w ptakach zamieniał. Gdzie indziej na Kaszubach, że był dziewczyną. Każdą brudkę zakrążył w demonicę. O pacie go mowa. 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 Zaraz wali się tu cała wieś, a my co? Sołtys idzie! Ej tam, chłopcy, schodzą się już. Inne dzisiaj czasy. Radość i żywne smutki. Czyste już pola lasy. Poszły stąd kanie, dudki. Piękne dzisiaj czasy. Urok nie rzuci kania. Wieszczych nie kryją lasu. Sklęta nie płacze łania. Ludzka to mądrość, wiedza, pługiem od dawna orze. Owa demonów miedza, bajki dziś żyje Boże. Pradziad bez pługa stali wierzył, że pieśń trwa. Trwał, kto się w pieśni żali. Żył też, gdy ona żyła. Jestem. Gdzie Kania? Tu nie kat, lecz prawo każe. Tym mieczem ścinał mój stark tureckie głowy. Ale morowy z ciebie kat. Panie sołtysie! Teraz ja mam głos. Bardzo dawno, 17 setek wstecz, gdy nie było jeszcze rycerzy, wojtów, sołtysów, książąt ani królów. I przewodniczących. Głowę zetnę. Władzę nad ludem mieli wróżbiarze, czarodzieje i kapłani. Ja myślę, że kaci... Chcę wam opowiedzieć o ścinaniu Kani. Alk nam już opowiadał. O dziewczynie Kani. O, morowa dziewczyna. Alko nie mówił.
jeszcze możemy czytać ze starej księgi. Jeszcze nie rozwiał jej wiatr, ani pożarła susza. Starych czasów śpiew, starych czasów pieśń, starych czasów słowo, walkę życia, trwania na naszej ziemi święcimy. Tu ziemia, skąd nasz ród. Statecznie wykonam wyrok. Sołtysie, przymknę oko, że sowę trzymasz w ręku. Panie Kacie, to nie sowa, lecz kania. Zdechła. Musi być żywa. Dalej, chłopcy, Kania musi być żywa. Kapać musi krew. Jak pada życiodajny deszcz, deszcz na nasze pola. Gdy go nie ma, schnie żywot. Jest rada w pługu i stali. Jest rada w pieśni i zabawie. Żyje, gdy ona żyje. Czas mi stary urząd wziąć w ręce. Niech się bawią i młodzi, i starzy. Koło słupa twarda ziemia, kropla deszczu spadnie. Kiedy zejdzie maku siemię, chorze dziewczę zgadnie. Zejdzie, gdy nie krzyknie Kania w polu w ciemnym morze. Gdy do zdroju przyjdzie łania, gdy zapłonie zorze. Kiedy miły powie słowo, zieleń nie okaże. Kiedy z wiatka listek spadnie, zejdzie szczęście nasze. Już ci Kania nie wypije z morza słonej wody. Może śpiewa, może bije łapy wiatr szkody. Żadne rozwiniłowania bez ludzkiego dziwowania. Hej, nie wołam, hej, nie wołam, jednokołem, jednokołem! Mój żeglarzu, żeglajże, a na noc kapły do mnie. Hej, hej, la, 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 i oce mógł bandaźna, jak jodobie dziadulce, ciedem cetno tederdze. Ni, tra, la, la, i oce syćka zapla, wit mój bezmłeże siecy, a mój do mnie przepliwu. Hej, hej, la, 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 jak beścia srewoweła, rozwał się wo co taśła, świeczka w łeknie zagasła. Ach, ach, żeglarzu, całą noc kapłem łyżu, znalazła głę na śludze, desia jej ją budzę. Ach, ach, łeba dwa, w młodrym grobu zaległa. Szewiec, szewiec, pik, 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 dzy są pana białycy. Lepiej butę, juniece nie radę. Lepiej butę, juniece nie radę. Panacy są na centrze, la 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 la. Panacy są na centrze, la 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 la. Na bok ludzie! Mizerki i solone śledzie, wysoki sąd jedzie! Przyczyna złego nakazy jedzie. Wiezie ją rakarz, sprawa i obowiązków. Cieszcie się ludzie, cieszcie się, że jest nasza władza.
Władza czyni prawa, aby rak wywozić, jak to rakarz czyni, od wszelakiego smrodu nieprawość chronić. Na bok ludzie precz bańce i napiętnowani, dzisiaj sprawiedliwe ścięcie kani. Wszystko, co żywe i ludzkie z mojej gromady na świadków biorę, że na prawie stoję i pomsty szukam sprawiedliwie. Niech one krzywdy wiekowe, Polom i ludziom zrobione zbiorę. Zniosłem ja akta, kani tam fakta. Czytać jest straszno. Kania trzęsła ziemią, wiatry gniewała i w Krańsku przeciw deszczom puszczała. W lesie siedziała i wieszczyk płociła. Krew ludziom suszyła. To 5 plag głównych. Kania jest w chmurach. Kania jest w piórach. Kania też w ludziach siedzi. Kania wody wypija w studniach. Przypominam, stare prawo żyje, sprawia choć nie drawo. Baczcie tego świata dzieci, że nie kat, lecz prawo traci. Stare dzieje, pradzieje. Kto chce, niech się w pępek śmieje. Bałwan ząbki szczerzy, chytry sprawę mierzy. Kto nie wierzy, niech nie wierzy. Lecz to nasza wiejska sprawa. Każdą władzą rządzą prawa. W mojej izbie księga stara, taka z niej też płynie wiara. Przed świętym Janem biedno z deszczem. Zdroje nawet wysychają. Nieszczęścia się mnożą. Umarłych i chorych wożą. Róża wokoło kwitnie. Zażegnanie nie pomaga. Ognie tracą chaty. Inwentarz marnieje. W polu schnie. Człowiek schnie. Wysoki sądzie. Kani w tym sprawa. Gdzie dym ogniem błyska, kropla w powietrzu nie uwiśnie. Wszyscy wyżymają. Woda nie leci. Niech się rakarz z przyczyną pora, wieść dziś moja śmiertelnie jest chora. Lud się smuci, zamiast śpiewać łączkę rosa poi. Co za czasy? W sądzie się nie śpiewa. Wysoki sądze, niech tak bądźe, na święty Jana nie bądźe sama. Niechaj za to cierpi Kania. Ktoś tu cierpieć przecież musi. Od 23 dni nie ma deszczu. Nie ma wrzeszczów, że nie spadły deszcze, komu cierpieć jeszcze? Niechaj cierpi za to Kania, ona wszystko wszystkim zgania. Niechaj krew nam każe ludziom biednym w darze. Wysoki sądze, w czerwcowym upale przeciąg powstał we wsi. Dzieci kaszlą, starzy kaszlą. Ja tu na wschód robię ukłon, a tu chlipkową rwie kołtu, bo z nim trzymała razem. Ujść nie uszło jej to płazem. Kiece zadarła, umarła. A teraz może nas ta szlora. Czy to Kani chora mora? Tak, najwyższy sądze. Ja nie jestem w błądze.
Kania to zrobiła. Wodę wypiła, katar, kołtun, śmierć, zarazy, wszystkie inne straszne razy. Z Kani płyną wciąż siedliska, a gdzież inne sprawy z bliska? To są sprawy polityczne, dla pokoju dziś krytyczne. Wysoki sądze, niech tak bądze, na stawie gęgały gąski. Ach, takie tłuściutkie gąski, aż tu proboszcz w krzyk i jastrząb krąży woła. Wysoki sądze, niech tak bądze, tyle u sąsiada krwi i zbryzgane drzwi. Gęś zaś nam z 15 3 miała. Stała w rogu i rzewnie płakała. W kominie wisiało, każdy wie, że wisiało. Wisiało i wisiało. No i wisiało, wisiało. I gdzie wisiało, każdy wie, aż nagle przestało. Mnie na stół nie spadło, przepadło. Proszę, gęsi trawę skubią, skubały przy dworze. Takie chudziutkie gęsi z czworaków, biednych, steptanych w świecie chodaków. Skubały przy dworze. Kania wydeptała trawę. Gęsi swą skubały strawę, skubały, pewnie jeszcze by skubały, tylko piaskiem się zapchały. Te gąsiczki ubogich dni nie miały błogich. Gdzie te kury? Gdzie koguty? Gdzie koziołek 4 kuty? Niczyja to wina, co? To Kani wina, jo. Kiedy mleczko wciąż się waży, serek wcale się nie parzy. Jak tu takie krzywdy znosić? Jak bez kosy trawę kosić? Niech wie wieś, że jest tu prawo. Działa, choć nie draw. Więc pozywam dzisiaj Kanię. Niech przed sądem krzywda stanie. Niech przed sądem krzywda stanie. Zeschła gałąź na jabłoń, trawa wyschła w polu, był tam ciężar na stopką, zdechła gąska w polu. Chłopu kura jaj nie niesie, chłopu prosie schudło, chłopak gdzieś przygniotło w lesie, babie dali szczudło. Czytać, pisać nie umiemy, pany wolą kubka, śmiać się każą, to śmiejemy, tańcząc dookoła słupka. Zło z nieszczęściem wciąż się goni, pełzarz lija język, liże zadek, wiedźmę chroni, taki ludzki wężyk. Hula, hula, gąska w polu, ptaszkiem Kania była. Dzisiaj w każdej sieci radzie, każdej put uszyła. Śmierci wydaj Kanię. Ona z mózgu krew wypłynie. Krew za krew niech daje. Śmierci wydaj Kanię. Na zażegnanie zła odstanie. Słychać w starym Boże jęki, widać cienie czasem,
Czasem pada z dziwnej ręki zwierzak. Czarny chłop też huczy w Boże. Mieszka w chacie z Kanią. Kto w ćmę strzelać może, niechaj strzela za nią. Strzała zawsze wraca kołem. Zawsze śmiałką szkodzi. Leci górą, leci dołem. Z świstem w serce godzi. Dzisiaj Kani są ostatki. Wiemy, z jakiej chmury spadła. Karp przestrzegał miłe dziadki. Wieść dziś figle Kani zgadła. Moc w przyrodzie do igraszek. Stracił dawno kwiczą ptaszek. Prawda? Z łuku już nie strzela. Inna Kania w morze mieszka. Sołtys starej księgi skarży. Wkro do chwili rzecz ubywa. Innej ona dzisiaj miary. Kanie jędze, Kanie trutnia. Ludzkie fałsze ciąć przywary. Wiwat mokoły, wiwat mary. Nowych czasów stare czary. I leśniczy, i myśliwy sądu ławnicy bronią oskarżoną. Ani piórka, ani skórka, ni żołądka starej Kani. Bronią moje prawa. Miarkują sposoby i serduszka bronią. Wysoki słońce, niech tak będzie. Kania była, to ludu sprawa i wieku prawa. Strzeżcie się, biada, czai się zdrada, czai się urok, tam bazylczek klarnetem wygrywa. Do sądu obraza, na nim Kani uraz. Ludzka sprawa wiary, moja sprawa kary, więc zamykam akta, o tym mówią fakta. Gdy jest zwyczaj stary, gdy w piosence urok, w bajce żyją czary, gdy nie straszny półmrok, giną stare swary. Niebo w chmurach goni, tam nie ma Kani. Mir, gdy czuje lasów, w imię nowych czasów, ja nie ścinam Kani. Żaden słodki słońce, nie chcę krwi mieć w dani. Nigdy tak nie było. Nie krzyczę mnie bądźce. A gdzie moje prawo? Idzie, choć nie drawo. Moje miłe matki, strzeżcie swoje dziadki. W imię prawa, dla pokoleń, coś z nią zrobić trzeba. Puśćcie ją do nieba. Ona jest przyczyną złego. Gdzie przyczyna, tam i wina. Ściąć na dawnym trzeba słupie. Stara kara piszczy, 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 piszczy. Tu się toczy kołem, środkiem, górą, czy też dołem. Stara kara piszczy, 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 piszczy. Niechaj nasze zacne matki strzegą swoje płoche dziadki. Stara księga milczy, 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 milczy. Trza dochodzić prawa życia. Jawnie, jawnie, nie z ukrycia. Stara kwoka gdacze, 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 gdacze. Nie uśmiercisz Kani kacie. Dzisiaj tańczy w ludzkiej szacie. Patrzcie w nasze twarze, kłamców straszne twarze. Nikt nie zniszczy praw podrożą, jak nie zniszczy ziemi morza. Ładne pióro Kani lata ponad nami. Niechaj nasze zacne matki strzegą swoje płoche dziadki.
Kania w piórze. Tchórze, tchórze, tchórze! Wziąłem kanie. Ścięta leży. Niechaj lud w pokój i porządek wierzy. Nie ma kani, nie ma w górze. Tchórze, tchórze, tchórze! Prawo skrzydeł prawem walki. Nie zaś prawem starej kalki. Stara kara piszczy w imię swego trwania. Niechaj mądrość i roztropność sądzi ludzi niepochopność. Nowa kara trwoży, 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 trwoży. Czasem lepsza jest pokora w sprawach życia niż przekora. Ludzie! Sąd skończony. W księdze wszystko zapisałem.